Nabi nu janten pokok dina acara wengi ieu nyaeta siraman rohani. Simkuring bade naros Bapak Ibu Samudayana masih semangat? Baik-baik saja. Siap mendengarkan ceramahnya? Insyaallah. Nah, lanjut acara nakaeuneup nyaeta siraman rohani. Anu bari dicandakeun ku kersana Syekhuna Al-Mukarram Al-Ustaz Agus Yosef Abdullah MPDI. Serta acana sumangga urang ada samudayana nyambut kehadiran penceramah sepados ngadag samudayana. Qala al-badru alaina bilqadiyatil wada wajaba syukru alaina mada'an lillahi terus pados ini foto sedang tempat di hadiran. Nada hapunten satya candi kawitan hoyong diisi sadaya kursi nu dipayun nu dipangker ibu-ibu kapayun supados kondusif waktos anu saalit kurang manfaatkeun. Ibu-ibu punten sadayana kapayun anu teu bertugas, punten mangga sadayana kapayun anu nyumput dina hanapan tanggal cau mangga kapayun, anu kapayun didoakeun sing engal umroh haji, sing engal dipanggil ka tanah suci. Halo, atas kapayun masih kena kosong punten ibu paling itu kapayun bu paling ibu. Sadayana ku abi di absen malah kadi kawitan gacan kapayun. Hiji lembar kursi kadua waktu tos wengi upami ibu di tebing kana bisi kuno. Santri oge ngiring ka paling dia santri sadayana kompak. Ibu-ibu nu berseragam yang tidak bertugas panitia sadayana kapayun. Upami kosong abdi teh ceramah mematahan kursi gitu. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngawaleur salam sing beunghar narika dayana kabeungharan sekali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asydaqul qa'ilin
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Mukarram, sesepuh Rumah Tahfidz Quran Al-Barakah anu kusim abdi dihormat kalayan mugia dimuliakeun ku Allah. Para asatidah Rumah Tahfidz Al-Barakah, para kiai, para ajengan, ketua MUI kali jajaranana nu sami kusim abdi dihormat. Aparatur pemerintahan dari atasan sampai bawahan, Bapak Kepala Desa, Bapak RW, Bapak RT, Ketua DKM, tokoh pemuda, oke sadayana para tamu undangan neda hapunten tetiasa disebatan hiji-hiji. Mugia teu ngirangan rasa hormat abdi ka sadayana para tamu. Oke wabil khusus nu kusimana dibanggakeun para panitia yang sangat luar biasa berjuang demi suksesna acara. Mudah-mudahan sing janten amal jariah amal soleh. Oke, wali santri, ibu bapak, ayah bunda, santriin santriah, para penghafal Al-Quran Rumah Tahfidz Al-Barakah. Mudah-mudahan sing janten para hafidh hafidhah mutin 30 juz lafdhan wa ma'nan wa amalan. Amin. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puja puji beserta rasa syukur hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Kita hadir di sini malam ini tiada lain hanya takdir hakikat Allah. Kita dikumpulkan di majelis ini. Semoga yang hadir saat ini senantiasa mendapatkan rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga senantiasa terlimpah curahkan kepada baginda alam, revolusi Islam, profesor termasyhur yang telah membawa kepada kita semua dari jalan gelap gulita menuju jalan terang benderang, dari zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah, yang kufur menjadi bersyukur, yang musyrik menjadi tauhid, anu koret jadi bageran. Aya anu koret kurang di anu belah mana calikna. Mugia anu gedul jadi kersaan, yakni habibana wa nabiyana nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu parantos memisahkan mana teh kotak, mana teh botol, cai herang aya, vokalis wet aya, susu can aya. Punten sanes nyiniran ngawartosan. Halo. Nu parantos memisahkan mana teh kotak, mana teh botol, mana meja belajar dan mana meja perjudian. Itu adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayah bunda, bapak ibu, jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah hakikat Allah sim abdi biasa sumping dinawangi ayeuna dina kaayaan salamat lancar kita Tasikmalaya. Ba'da zuhur nyampe pantai Pangandaran, ba'da asar langsung hujan agung. Alhamdulillah salamat dugi ka dieu. Alhamdulillah hatur nuhun. Ketua panitia rombongan ke Tasikmalaya sasasi kapangker. Alhamdulillah biasa langsung sumping kasim abdi ke kota Tasikmalaya. Rorompok caket Masjid Agung Kota Tasikmalaya muasasah milarian di Cihideung, tepat belakang BRI Kota Tasikmalaya. Hatur nuhun. Tiasa ngulem ini tiada lain hanyalah hakikat takdir Allah Subhanahu wa taala. Termasuk Bapak Ibu nu hadir ayeuna teh pilihan Allah. Betul tidak? Sanes karena ibu gaduh sampean, ya sama pah ka dieu. Upami ibu bapak ka dieu ngandelkeun sampean, berapa banyak warga masyarakat nu gaduh sampean haladir ka dieu sadayana henteu. Halo. Upami disapa halo jawabannya hai Bu. Halo. Halo. Garaduheun sampean nu sanes gaduheun hadir ka dieu sadayana henteu.
Berarti hadir ka dieu sanes kusam, tapi hakikatnya digerakkan dipilih usaha. Alhamdulillah. Jadi ibu bapak yang hadir saat ini adalah pilihan Allah. Numawi kusip abdi didoakan mudah-mudahan bapak ibu yang hadir saat ini walaupun kurang sehat maksakan hadir. Mudah-mudahan mulih tidina disehatkan Allah Subhanahu wa taala. Sabab hadir karena pengawasan masuk kadang-kadang seueur nu karaos. Terus pada pengawasan mengadakan nyeri cangkeng, nyeri tuur, nyeri mastaka. Beda jeung lamun rek pembagian sembako, nu setruk ngadak-ngadak naon. Halo. Cikin tena wengi ayeuna lamun aya pembagian sembako sebelah sana biasa karung buah-buahan sa wadah nog sareng nu sanesna bentrok sareng pangaosan wengi ayeuna kira-kira loba ka mana nu hadir. Halo. Abdi ge terang da ibu-ibu bapak-bapak nu hadir ayeuna teh katingali kiceupna atuh da nuju peryogi doa betul. Aya we kana duit teh. Ibu pergi doa apa duit? Halo. Kedua nananya bu. Abdi ge sami bu. Suanten nepi ka beura ge teh kaditu ka dieu kurolan kuring sasi Rajab cenah mu balik teh keur naon? Marema pokna teh mang dagang. Kaditu ka dieu abdi ge sami jujurlah sejam milarian amal. Amplop. Mun sok poksang bang. Milarian amal abdi mah bu. Halo, ibu jangan putus asa. Yang hadir malam ini yakin pulang tirena bakal loba dulur. Nah jawab salah wae. Halo, ibu nu kedah loba duit mah caleg. Lamun caleg hoyong jadi dewan kudu loba dukungan. Loba duit teu didukung ge moal jadi. Halo. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ningali waktu parantos jam 12. Kurang sajam setengah. Abdi mah pas ieu teh 10:30 laras teh. Bini beda negara jeung abdi. Ya hebat luar biasa. Namean abdi naik panggung 10:30. Biasana 10:30 terus panas-panan. Matak abdi ngaos malami-lami ikan sepat, ikan gabus berendam di air tawar. Lebih cepat, lebih bagus, perut Ustaz sudah lapar. Halo. Teruskan ibu. Halo. Dugi ka jam sabaraha ngaos naon ayeuna? Dugi ka Janari siap. Dugi ka subuh siap. Ngonang apa ngontrak? Allahu Akbar luar biasa. Luar biasa. Mudah-mudahan ya para panitia yang berjuang di jalan Allah mensukseskan acara ini dibalas berlipat-lipat ganda. Para donatur, para agnia, tokoh masyarakat, semua. Karena acara ini tentu sukses karena perjuangan semua pihak. Betul tidak? Ini luar biasa. Balanonga dia disewa kanggo naon? Kanggo artos. Harus tak? Sound system dari nu batur atau? Nu batur atau nu panitia? Kenging nyewa. Harus tak? Wah luar biasa ya perjuangan anak. Numawi ieu teh jalan menuju surga. Amin. Ibu bapak hadir ka dieu teh sedang berjalan menuju surga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yatamisu fihi ilman, sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah." Barang siapa yang berjalan dari rumah ke sini ke majelis ilmu, bapak ibu sedang berjalan menuju surga karena majelis ini adalah majelis taman-taman surga. Maka bapak ibu yang hadir saat ini sedang ada di taman surga. Mudah-mudahan yang hadir saat ini bukan hanya berkumpul malam ini saja, tapi semoga kita semua berkumpul di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Malam ini adalah tablik akbar yang dikaitkan dengan peringatan Isra Mi'raj, sekaligus ada acara wisuda tahfidzul Quran. Mudah-mudahan Bapak Ibu semua yang hadir saat ini dicatat menjadi ahlul Quran. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Begitu banyak ingin saya sampaikan materi malam ini, kajian tentang Isra Mi'raj, tapi waktu tidak memungkinkan untuk bahas lebih detail tentang Isra Mi'raj. Tapi yang paling penting, apa hikmah di balik Isra Mi'raj? Kata wa bilal. Hikmah di balik Isra Mi'raj. Ayat
opat hikmah Isra Mi'raj. Seperti cenah canakeun engke terakhir anu sok masihan pertarosan. Barang siapa yang bisa menjawab maka tiasa uih di payun. Uih cenah nyalira. Halo. Beliau sambil berdiri. Tapi punten sebelum masuk ke bahasan tentang bagaimana hikmah Isra Mi'raj, Bapak Ibu luruskan dulu niat. Luruskan. Karena hadir ka dieu upami niatna tulus, maka bisa jadi kita tidak dapat pahala. Betul tidak? Karena ku abi dianalisa ti tadi nu hadir ka dieu niatna aya opat. Halo, seperti cenah. Hiji aya nu niat ka dieu teh ngadon aya opat es. Opat naon? Es nu kahiji aya nu ka dieu teh ngadon seri. Naon cenah? Sok hayang cenah ngondang nu balikeun nu loba naon? Seri. Pak Ustad cenah abi mah hoyong ngos ku Pak Ustad damung punten di abi mah kada we rame. Cek abdi teh lamun ngaji loba seri, ustadna kabawa GR segelo. Salutaknya kamu balik ikut gelo. Lamun jamaah loba seri mau balik jadi GR segelo. Saya awon lamun ngaosna seserian. Halo, saya awon. Saya anu awon mah seri nyalira. Anu kadua, es nu kadua aya jamaah nu ngaos ayeuna teh ngadon es nu kadua sare. Naon cenah? Sare aya nu sare aya, nu nunutan aya. Sae awon. Sae. Da di bumi mah aya kitu santang ku tibra komo lamun isuk ditagih Bang Emo. Halo. Dina pangaosan mah sok ngadak-ngadak tunuh leuresa. Jadi nikmat calikna oge nunutanna oge dapat pahala. Alhamdulillah. Ngan ibu lamun nunutan abi wih ti payun. Nu katilu aya nu hadir ka dieu teh aya nu jiga sero. Es nu katilu naon? Naon ari sero terang sero Bu? Sero nu sok mau ka naon? Lauk. Jadi lamun ka dieu ti mimiti datang sampai kana ngagayem we. Ka eta teh kawasna. Terus kebagian besek acan ibu halo. Lamun ayeuna tos king besek uih ti payun eta teh. Eta kitu. Pokona mah cirian ya lamun uih ti payun ngajingjing keresek eta si naon tah. Siap dugi para kaosna siap. Anu kaopat sir. Sir itu ya Isra perjalanan. Ibu ngalengkahkeun sampean ti bumi ka dieu sejak tolabul ilmi. Maka niatkan bismillahi tawakkaltu alallah la haula wala quwata illa billahil. Setiap langkah kaki kita dari rumah ke tempat ini maka dicatat menjadi ampunan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ghufirallahu qabla ayyahtuwa, sebelum melangkahkan kakinya dosa ibu diampuni Allah. Alhamdulillah. Duduk 1 jam di majelis ilmu malam ini pahalanya lebih baik daripada salat 1000 rakaat. Apa artinya salat 1000 rakaat tatkala tidak disertai dengan ilmu? Fakul man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Salat acong-acongan mau ditampi lamun teu nganggo naon. Maka ilmu sebelum beramal. Halo. Oh, siap tuliskan niat siap. Niat ka dieu teh sejak tolabul ilmi. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada 4 hikmah Isra Mi'raj malam ini. Yang pertama yang paling penting adalah quwwatul aqidah. Izin naon? Kenapa? Karena peristiwa Isra Mi'raj adalah peristiwa yang sangat luar biasa. Peristiwa yang spektakuler. Yang memang akal manusia, kapasitas memorinya terbatas untuk memahami tentang peristiwa Isra Mi'raj. Karena Isra Mi'raj bukan harus diterima oleh akal, tapi harus diterima oleh akidah, iman. Betul tidak? Isra Mi'raj adalah perjalanan yang sangat luar biasa. Yang tidak mungkin bisa kepada manusia biasa, hanya bisa terjadi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Karena Nabi Muhammad adalah kekasih Allah. Nabi Muhammad adalah hamba Allah. Lihat dalam surah Al-Isra. Surah ke-17, juz 15, ada 111 ayat. Posisi paling atas, ayat pertama. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci zat Allah yang telah menjalankan. Siapa? Abdihi, hambanya. Yang menjalankan Allah, yang dijalankan siapa? Hambanya. Pertanyaannya, kenapa kalimatnya abdihi? Tidak kalimatnya Muhammad. Padahal sudah jelas abdihi di situ adalah Muhammad. Kenapa kalimatnya tidak begini? Subhanalladzi asra bi Muhammad. Tapi bi abdihi. Itu ada pelajaran, makna di sana bahwa Nabi Muhammad sudah diakui oleh Allah sebagai hambanya. Kurang ya, oh sok nyepat hamba Allah. Ibu bapak hamba Allah sanis. Halo. Hamba Allah sanis. Sahur saha. Sahur saha. Sahur urang. Upami sahur urang berarti ngaku. Apakah Allah sudah mengakui bahwa kita sebagai hamba Allah? Belum. Belum tentu. Tapi Nabi Muhammad terus diakui ku Allah sebagai hambanya. Maka kalimatnya bukan Nabi Muhammad. Memuliakan Nabi Muhammad dengan kalimat abdihi. Urang ngaku sebagai hamba Allah. Kau mau lamun aya santri donasi. Ibu punten menawi wade sodako di Al-Barokah menuju pembangunan pesantren. Mangga ujang hatur nuhun amplop dibuka ke 5.000. Cek santri teh, ibu punten namina saha ah. Tulis saya ujang namina. Munya hamba Allah 5.000. Halo. 5.000. Kita mengakui sebagai hamba Allah. Punten. Bapak nuju nyesep setengah batang. Kopi kapal api ngebul kene setengah gelas deui. Aduh nikmat. Jabah hujan rintik-rintik sebetulnya enak. Ngong teh adan di Al-Barokah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jujur, nuju nyesep, nuju ngopi, salat heula apa udud heula. Salat heula udud heula. Ieu teh hamba Allah, hamba rokok. La ilaha. Ya Allah, dipanggil ku adan masih kene santai ngepluk. Ah santai we salat jam 1 aya kene. Salat jam 1 aya kene sanu apal umur nepi ka jam. Kumaha lamun can salat maot keur naon? Allahu Akbar. Halo. Ibu jam 1 malam aya nu nelpon, kring-kring diangkat moal. Ibu mau adan subuh angkat moal ke masjid. Kenapa dipanggil telepon diangkat langsung tatkala berkumandang adzan tidak langsung berangkat? Bisa jadi kita masih jadi hamba HP, betul tidak? Bisa jadi kita menjadi hamba pacul yang setiap hari mencangkul di sawah. Bapakna geus adzan di Masjid Al-Barokah. Oh, adzan ceuk saha koma. Ye, lain kitu geura salat lohor, kembaya tuh cerewet-cerewet tik isuk lohor mah aya. Lohor isuk aya deui, sahanu apal umur nepi ka poe isuk, betul tidak? Bisa jadi kita menjadi hamba pulpen, setiap hari nanda tangan di kantor, proyek dan sebagainya. Bisa jadi kita menjadi hamba jabatan, bisa jadi menjadi hamba kekayaan, bisa jadi menjadi hamba kecantikan, bisa jadi menjadi hamba kegantengan. Nauzubillahi min. Bagaimana kita bisa diakui sebagai hamba Allah tatkala kenyataannya seperti itu? Tapi Nabi Muhammad sudah jelas pasti diangkat ke Allah sebagai hamba. Halo. Apalagi hikmahnya abdihi di situ. Abdihi itu terdiri dari dua unsur, unsur jasmani dan unsur rohani. Artinya perjalanan Isra Mi'raj itu jasad dan ruhnya diberangkatkan oleh Allah. Bukan jasadnya saja, bukan ruhnya saja. Karena disebut abdihi, ayah jasad, ayah. Lamun jasad da wungkul, naon namina? Jenazah. Lamun ruh na wungkul berarti pocong. Jadi jasad dan ruh yang diisrakan dan dimi'raj. Isra itu dari mana? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kunaon teu ka Al-Jabar. Can aya harita manu ayana naon? Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Pelajaran buat kita pun harus Isra. Dari masjid ke masjid, dari rumah ke masjid, makmurkan masjid, berjamaah ke masjid, pengawasan ke masjid. Ini pelajaran buat kita karena Nabi Muhammad diisrakan itu dari masjid ke masjid.
Ke masjid. Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa itu ada di Palestina, negara yang suci, melahirkan para cendekiawan Muslim, para ulama, para solihin, bahkan dikumpulkan para nabi, termasuk nanti akhir kiamat nanti kita akan setar di alam padang mahsyar itu dari Palestina. Dan sampai kapanpun, sampai akhir zaman, Palestina tidak akan pernah berhenti untuk dihancurkan oleh Zionis Israel, karena itu ada di nanasnya. Tapi akhir zaman, tatkala sudah dekat kiamat, Palestina lah yang jaya dan seluruh negara hancur. Ciri kiamat sudah dekat jika Palestina sudah jaya. Nah, bagi kita, tetap kita harus membela, membantu perjuangan Palestina. Karena itu, saudara, kita sebagai umat Islam, sekemampuan, sekuat tenaga kita bantu perjuangan Palestina. Contoh filosofinya, tatkala Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar oleh Raja Namrud, datang 2 ekor binatang, satu pipit, burung pipit, dan yang kedua cicak. Burung pipit berjuang mencari air, disimpan di patungnya, diteteskan ke kobaran api. Apakah akan mati apinya? Tidak. Tapi burung pipit berjuang sekuat tenaga membantu mematikan api, kobaran api yang ada di Nabi Ibrahim. Artinya burung pipit membela Nabi Ibrahim alaihi, berpihak kepada Nabi Ibrahim. Coba cicak. Cicak mampu, Nabi Ibrahim keur dibakar kalah dinaon ditiupan. Datang burung pipit bawa air, diserserikan ku cicak. Seri naon eta? Kuring, apa segini cicak. Halo. Diserserikan eta burung pipit ku cicak. Tapi apa kata cicak, kata pipit? Kata cicak, mana ada engkau burung pipit bisa matiin kobaran api ini? Tapi pipit bisa menjawab, jika Allah nanti bertanya kepadaku, wahai burung pipit, kemanakah engkau saat Nabi Ibrahim dibakar? Maka burung pipit bisa menjawab, saya berusaha mencari air untuk mematikan kobaran api. Tatkala Allah bertanya, wahai jamaah al-barokah, kemanakah engkau tatkala Palestina dihancurkan? Maka Bapak Ibu bisa menjawab, saya berjuang sekuat tenaga, membantu Palestina bersedekah sekemampuan saja. Halo, kamari ayah di gelar sedekah buat Palestina, ayat ayat. Nah, itu udah menjadi saksi nanti di yaumul kiamah. Halo. Nah, jadi intinya peristiwa Isra Mi'raj itu peristiwa yang memang tidak akan masuk akal karena kapasitas memori IQ kita terbatas. Tapi peristiwa Isra Mi'raj dia hanya diterima oleh akidah. Maka peristiwa Isra Mi'raj harus diterima oleh kuwatul akidah. Kuatkan akidah kita. Dua, kuwatul ibadah. Nuka dua naon? Kuatkan ibadah kita. Hasil peristiwa Isra Mi'raj hiji sing percaya, sing yakin, hakul yakin. Hakul yakin bahwa peristiwa Isra Mi'raj itu ada dan membawa perintah ibadah. Kuatul ibadah kita atau islahul ibadah, luluskan ibadah kita. Intinya peristiwa Isra Mi'raj membawa perintah apa? Salat. Saking hebat dan pentingnya salat sehingga eta salate diperintahkan ku Allah ke Nabi Muhammad dan umatnya. Nabi Muhammad dan dipanggil langsung ku Allah ke Sidratul Muntaha melalui proses 3 alam. Alam lahut, alam malakut, alam jabarut, alam kemanusiaan, alam para malaikat, dan alam ketuhanan. Sampai malaikat Jibril pun tidak bisa menembus ke Sidratul Muntaha. Malaikat Jibril mengantar Nabi Muhammad hanya sampai 7 lapis langit. Kenapa? Karena Sidratul Muntaha itu adalah alam ketuhanan. Hanya Nabi Muhammad yang bisa sampai. Kenapa? Ingat, Nabi Muhammad diciptakan oleh Allah dari nur cahaya dan Allah. Artinya, Nabi Muhammad bisa menembus ke Sidratul Muntaha, bertemu cahaya dengan cahaya. Jadi malaikat Jibril terbiasa ke Sidratul Muntaha. Disitulah saking pentingnya perintah sholat, Nabi Muhammad dan diangkat ke Allah. Teu aya perintah ibadah haji Nabi Muhammad diangkat Isra Mi'raj. Teu aya perintah zakat puasa dipanggil langsung, tidak ada. Tapi hanya perintah sholat. Hartosna sholatnya penting. Halo. Huruf sholat seberiji. Hikmah sholat ya. Huruf sholat seberiji. Hiji sod, 2 lam, 3 te. Hiji naon? Sod, sidqul qouli.
Orang yang sudah benar sholatnya, maka sidqul qauli akan benar dalam ucapan dan perkataannya. Jadi lamun bapak ibu osok sholat tapi sok keneh ngabohong, eta teh can leres naonna. Ibu sok ngabohong ka salah kitara. Bapana ukeun artos kanggo sedekah ka Masjid Al Barokah, ka RTQ Al Barokah, pek teh dipake ngiridit daster. Eta teh ngabohong, berarti salatna can naon eta? Can leres. Begitupun bapak-bapak ditaros ku bojona teh, bapak kemana ayeuna can uwi jam sakieu nuju ngalembur padahal mah keul kilir eta teh. Halo. Ibu sok nyebat naon ka cara ibu? Bapana naon deui? Ayah naon deui, Bu? Bebeb. Ade bebeb aya suku jebrak. Bebeb doromeheun. Ari bahasa teh kumaha saldo ceuk? Saldo kanal bebeb pantes. Halo. Bu, sayangi suami apapun keadaan suami. Siap, Bu? Sayangi, cintai suami apa ada. Ulah sok iri ku salaki batur. Oh, meni hayang boga salaki juga Arjuna. Ari euceuk teungeunteung. Halo. Siap, Bu, mencintai dan menyayangi suami apa adanya, siap? Harus siap, Bu. Jadilah istri solehah apapun keadaan suami. Suamina selingkuh, ibu mah istri tetap solehah. Halo. Siap? Yeah. Punten. Kenal ka Firaun? Kenal di mana? Ya kakara orang diapal ka Firaun. Hirup di zaman abad kasabaraha. Halo. Firaun itu rajana kafir mengakui sebagai Tuhan. Betul tidak? Bahkan sejahat-jahatnya Firaun tiap ada anak laki-laki dibunuh. Punten. Cara oge ibu jeung Firaun jahat saha? Jahat saha, Bu? Hah? Bu, Firaun teh jahat istri nasaha. Siti Asia tercatat istri soleha. Istri Firaun namina Siti Asia, tapi tetap soleha walaupun suamina Firaun. Makanya binaros jahat saha Firaun jeung caroge ibu. Ayah tuh caroge ibu ngabunuh anak bayi laki-laki. Berarti jahat Firaun, tapi istrinya tetap soleha. Berarti suami ibu soleh. Masa istrinya tidak? Mata suami selingkuh seetik mah wajar karena tidak sejahat hidup laki-laki. Halo. Siap, Bu? Jadi istri solehah siap? Apapun keadaan suami? Bu. Halo. Halo. Bu. Jangan salahkan suami jika hatinya diambil tetangga. Bisa jadi karena ibu sebagai istri kurang servis. Terus, Pak? Sing tarik atuh Pak juga nususis gitu. Ulangi. Jangan salahkan suami jika suami hatinya diambil tetangga. Bisa jadi istrinya kurang Terus, Pak? Tuh, Bu. Jangan salahkan suami kalau suami nang nikah lagi, ibu kurang naon. Servis. Dah biasanya ibu-ibu teh dangdan teh bukan buat suami kebanyakan mah. Betul tidak? Bertarik gue curhat. Langsung asa curhat si bapak. Ini asa ketanagaan. Biasa nama ibu-ibu teh dangdan teh reka onangan. Naik Grab, Maxim, ojek. Make Casablanca nang biak sabotol. Sok ibu rek onangan mah nyanak semprotan Casablanca. Biak sabotol. Reka mana eta teh? Reka onang. Kecantikan, keseksian, kewangian hanya buat orang lain. Halo. Harusnya kecantikan itu buat
suami. Ya masalah datangnya capeknya lapar, nyampak pamajikan hileud naon ngadaplok dina kelek, calangap dina kursi. Aya nu kitu pamajikan aya. Tu pertama. Halo. Buktikan ibu adalah istri soleha, servis terbaik kepada suami. Ibu, suami datang, suami mau berangkat kerja, kecup tangannya, kecup keningna, osok tara. Ese. Padahal pahalana kita buku dulu jen suka jelas. Sekali kecupan itu adalah sama dengan mencium hajar aswad. Oh, pada. Osok tara bapak-bapak dicium keningna ku bojo. Tara cenah tuh. Ese. Halo. Padahal sekali cium itu sama dengan mencium hajar aswad mah di Mekah jauh mahal ese hayang nyium nage. Seret dirinya teh jangkung baradag nu harideung teh. Tuh, tapi saat sudah mencium hajar aswad, nikmatnya mencium hajar aswad, wangi. Mata ibu sadayana mahal ke Mekah mah mending kena nyuman tarang salak komo lamun salakina hideung bayangkeun we hajar as. Halo ngan bedana di hajar aswad seungit ai tarang salaki ece. Wanian nyebut Bu Hasyim mata lamun naik dicium semprot heula. Bo satu kali kecupan 70 dosa diampuni Allah. Tuh, satu kali kecupan. Tak sakit juga 70. Ibu rumah seur dosa. Sing seueur ngecokan tarang salaki. Sekali kecupan 70 dosa. Dua kali sabaraha. 140 kali sabaraha. 200 makin banyak kecokan, makin banyak dosa diampuni oleh Allah. Siap diamalkan, Bu. Mulai ti dieu amalkeun engke papana aya naon kadieu aya naon rek ngamalkeun cek nu balik Ustaz Agus di Kota Tasik naon cenah kudu nyium tarang salaki sami sareng nyium hajar aswad sakali kecupan 70 dosa diampuni ku Allah cek salaki teh oh sia teh hayang nyium air lamun geus diidinan ku salaki ulah diengke-engke Pak Bu bunyang tarang salaki teh Berentuk salaki teh sia balik ngaji kalah edan kunaon sababna sabab sasarina tara lamun tos biasa mah moal mata kudu sing rajin tiap berangkat pulang ngaji pulang kerja suami dikecup keningna siap Bu. Halo. Eta teh servis. Lamun kurang servis, engke hati-hati. Suami nak bisa diambil alih oleh tetangga. Ridon tuh, Bu. Ngan ibu teh bisa ngajawab, Bu. Ustad, sanes teh hoyong nyervis ka salaki tingan kurang mod. Ah, cintarik, Bu. Kurang mod. Jadi bapak-bapak lamun hayang diservis kudu naonan. Aduh, curhat langsung kieu ya. Tah 1 juta jeung skincare. Aduh, ade. Halo, ID servis hayang di modalan? Kanto. Duh, si ibu mau langsung kieu. Halo. Siap jadi istri soleha, siap. Siap jujur dalam setiap perkataan. Ibu, lamun ibu bersolat osok tapi sok kene ngabohong eta salatna can naon eta. Can leres. Yuk islahul ibadah, luluskeun ibadah. Nu kadua huruf salatna naon? Lam, layyinul qalbi. Lembut hati, bersih hati. Anu salatna leres mah hatena teh lembut, diajak pangaosan teh seur alesan. Ieu mah diajak pangaosan teh ibu bade pangaosan moal mangga ngeureuy ti payeun pamanguju gegeroh. Nepi ka balik ngaji teu datang-datang. Loba alasan. Pengumuman di madrasah, di masjid, ibu perhatosan, sonten ieu pangaosan, hayu urang dokapan, sabab ieu kawajiban. Aya pengumuman gitu aya. Boro waktu digigireun madrasah masjid dibuka janelana, eta oge aing nyaho, poe ieu pangajian,
tapi aing moal datang mun sia nu mamatahan. Eta mah keuleun ka nu mamatahan, sok aya nu keuleun ka nu mamatahan aya. Ah moal ngaji ku si eta mah bongana jeung eta masuk nyinyiran. Sok aya nu kitu aya. Ari ibunya kaajengan teu. Nya naon? Ya lo nya mere. Ari ibu bapak butuh kuajengan. Sing tarik atuh butuh kuajengan. Putra ibu hoyong saleh pinter ngaos dititipkeun ka saha? Ka ajengan. Caroge ibu hoyong lancar usahana, hoyong salamet didoakeun ku saha? Ku ajengan. Ibu boga enging putrana bari disepitan didoakeun ku saha? Ku ajengan. Putra ibu teu damang tengah wengi kasurupan dongkap ka saha? Ka ajengan. Ibu hamil ku saha? Yalah ku ajengan. Hamil mah ku saha, Bu? Ku caroge ngan hoyong ngalahirkeun meh dongkap ka tah kitu ulah ka ajengan lahirkeun. Halo. Bersihkeun hati. Jangan ada sifat sombong di antara kita. Apa yang harus kita sombongkan toh semua adalah titip. Jangankan harta, pangkat, jabatan, kedudukan, diri kita pun titipan. Ini mata Allah titipkan, kita bisa melihat. Dipakai apa setiap hari? Kita bisa mendengar, dipakai apa pendengaran ini? Lisan dibasahi zikir atau dibasahi menceritakan keburukan orang lain. Kaki kita dilangkahkan kemana? Semua akan dipinta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jangan sombong. Kita tidak punya apa-apa. Betul tidak? Jangan juga iri hati, hasud. Tahu hasud? SMS, senang melihat orang lain susah, susah melihat orang lain senang. Eta ciri naon? Hasud. Tekau batur meli parabola, ibu meli parame. Batur meli termos, ibu ngagola. Batur meli perum ieu asup rumah sakit. Naudzubillahi min. Eta kotor naon hat? Ghibah, sum'ah, namimah, adu domba dan sebagainya. Yuk malam ini peringatan Isra Mi'raj, islahul ibadah, dan di bagian daripada islahul ibadah ada layyinul qalbi, bersihkan hati kita, lembutkan hati kita. Yang ketiga, huruf salat tak tarkul ma'asi, tinggal kemaksiatan. Artinya nusok salatna leres, maka ku Allah dijaga dari perbuatan keji dan maksiat. Betul. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Jika ada di antara kita kosok salat tapi masih kene maksiat, STMJ, salat terus maksiat, berarti salatnya canaon eta? Caner. Jadi yang kedua hikmah Isra Mi'raj, kuwatul ibadah atau islahul ibadah. Ulangi hiji naon tadi? Kuwatul akidah atau islahul akidah. Yang kedua islahul ibadah. Tiga, islahul tarbiyah. Tilu naon? Luluskan pendidikan atau kuwatul akidah. Di sini kita tahu bahwa ada rumah tahfidz al-barokah. Yuk titipkan anak-anak kita. Titipkan anak cucu kita ke lembaga pendidikan rumah tahfidz Al-Quran Al-Barokah yang melahirkan generasi para penghafal Al-Quran. Para penghafal Quran itu sesungguhnya adalah keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mempunyai keluarga di dunia ini. Mana hadisnya? Inna lillahi ahlina minan nas. Qalu man hum ya Rasulullah? Qala ahlul Quran hum ahlullah wa khasatuh. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai keluarga di dunia ini dari golongan manusia. Man hum ya Rasulullah? Siapakah itu ya Rasulullah? Qala ahlul Quran hum ahlullah wa khasatuh. Para penghafal Quran itu adalah bagian daripada keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada ulama yang lebih mendetail. Siapakah itu ahlul Quran? Ada 4 ahlul Quran. Sebenarnya anakannya. Materi pokoknya tilu tapi anaknya remel. Ahlul Quran aya 4. Hiji, ahli qiraah. Hiji naon? Ahli membaca wa yatata'u fihi wa huwa alisakul lahu ajrani.
Walaupun maca Quran terbata-bata, tata legtogan, tepugu panjang pondokna, tapi istiqomah membaca dan mau belajar untuk memperbaiki bacaan, ibu tetap dapat pahala. Nu lepat mah kieu Ustad. Abi mah datang ngaos ka masjid mingonan ge osok ngaos mah di bumi sadinten teh sak juz. Tapi belum tentu benar jika salah macana bukan dapat pahala maca Quran. Salah dapat dosa. Dina tajwid wal akhdhu bi tajwidi hatmun lazimun malam yujawidil Qur'ana asimun, bukan dapat pahala, dapat dosa. Karena Al-Qur'an jika salah baca bisa merubah kepada makna. Sederhana. Contoh, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jika pakai tasdid maka kepada Allah kami ibadah dan kepada Allah kami meminta pertolongan. Tapi jika pakai tasdid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, karena matahari abdi ibadah, karena matahari abdi nyuhunkeun pitutur. Atuh jadi salah. Padahal cuma naon? Tasdid itu biwajin harfa ini, kaya ya huruf 2. Lamun teu nganggo tasdid berarti membuang satu huruf. Itu Quran. Makanya di sini ada rumah tahfidzul Quran, kajian ilmu tahsin. Tahsin itu mempraktekkan, memperbaiki bacaan. Tapi jangan lupa kaidah-kaidah ilmu tajwid, teori-teorinya. Sabab aya nu ngapalkeun Quran langsung mendengarkan dari YouTube, murotal. Bener maca nama, ngareunah didawukeunna. Tapi ditaros eta hukuman naon teu apaleun. Aya dari nu kieu apal ilmu tajwid, patokan definisi tapi macana salah kene. Baru tahu teori tapi can bisa praktek. Maka belajar ilmu tajwid, Tufatul Akbar, Jazariyah, Hidayatul Mustafid dan kitab-kitab tajwid yang lainnya. Lalu tahsin, diperbaiki bacaan, dipraktekkan. Halo, bangga kita punya rumah tahfidz di sini. Maka jadilah ahli qiraah, ahli membaca. Ibu istiqomah setiap hari baca Quran. Setiap hari baca Quran, maka dicatat menjadi ahlul Quran. Ibu bapak sadinten sawengi sabaraha juz? Halo. Yang ada guan susu can datang wae. Ya salik deui. Halo. Sadinten sawangi sabaraha juz? Sa juz. Alhamdulillah. Beda kicep nah. Bo, Quran teh sabaraha juz? 30 juz. Sasasi sabaraha dinten? 30. Berarti one day one juz. 1 juz sabaraha lamar? 8. Meh gampil nyetangna buludan 10 lamar. Pisahkan setiap hari 10 lamar. Dibagi 5 waktu sadinten sawengi. Berarti sabaraha? 10 dibagi 5, 2 lamar tiap hari baca Quran, 2 lamar tiap ba'da salat. Tiap ba'da salat 2 lamar kali 5 10 eta teh tos langkung ti juz. Istiqomah tiap ba'da salat 2 lamar saumur hirup. Sabulan sakali khotam Quran 30 juz. Pertarosanana ti sawal kamarin PKI atau sabaraha kali tamat? Halo. Ramadan tamat. Tamat da gotong royong. Tapi heula bismillah. Di abdi mah cai herang teh peranting ngabaran nu sakalor. Pak Ustad tulungan putra abdi sakalor berewe cai herang bim salabim malakadabra. Wah, cager. Jadi lamun aya balik di suguhan cai herang teh disangka ajenganna keur naon. Tapi dapat ketua panitia mah apalan air putih itu air yang sangat murah. Apalan si Akang tadi. Entah kadaguan susu itu tadi. Siap 1 hari 1 juz siap? 1 hari 1 juz siap? Halo. Hiji ahlul qiraah, 2 ahli tilawah. Nah, naon bedana qiraah dengan tilawah? Qiraah mah membaca wungkul teu apal eusina. Ai tilawah mah dibaca dan paham isinya, paham asbabun nuzul, paham tafsir, itu ahli tilawah, para kiai, para ajengan, para santri. Nah, itu ahlul Quran, di samping membaca paham isinya, asbabun nuzulnya dan sebagainya. Yang ketiga, nah ini yang ketiga yang kita bangga-banggakan. Siapa ahlul Quran? Para penghafal Al-Quran, tahfidzul Quran. Para penghafal Quran, santri-santri di ayat 40, itulah menteri-menteri Allah.
Halo. Jika presiden mempunyai menteri di sana, maka menteri Allah adalah para penghafal Al-Quran. Barokah kampung iya, desa iya, kabupaten Pangandaran jika ada para penghafal Al-Quran. Bisa jadi kenapa negara Indonesia masih ada, bisa jadi karena masih banyak santri para penghafal Al-Quran. Barokah, apalagi iya namina RTQ Al-Barokah, maka yakin barokah buat lingkungan dia. Sebab jika di lingkungan ia ayah para penghafal Quran, masyarakat jika canak menjadi ahlul Quran. Halo, siap ngadukung para penghafal Al-Quran? Siap. Maka yang keempat, siapakah para penghafal ahlul Quran? Nah iya, aya nu naroskeun Ustad, abdi teh hoyong janten ahlul Quran, hoyong dicatat keluarga Allah, tapi boro-boro ngapalkeun maca ge teu tiasa ibu teh. Halo, maca teu tiasa komo deui paham eusina tafsir jeung asbabun nuzulnya, komo deui kudu ngapalkeun nepi ka ayeuna maca kuliah ge teu kapanggih tungtungna. Halo, kuliah ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala an 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud wala an 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud wala an 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma kasarung teu apa itu ganti surah wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu. Teka pagi tungtungna eta teh apal cirina. Halo. Baca Quran teh harus benar bacaannya sesuai dengan ilmu tajwid, dina nadmah oge harus pakai nadmah, pakai lagu, pakai irama. Urang baca Quran teh jadul. Bismillahirrahmanirrahim dipanjang-panjang kabeh. Halo. Yuk, sekarang itu banyak teori metode. Di Forum Hufadzil Quran, nyenten abdi di Jawa Barat sebagai ketua FHQ. FHQ itu adalah Forum Hufadzil Quran yang membawahi RTQ Rumah Tahfidz Quran, PPTQ Pondok Pesantren Tahfidz Quran, dan lembaga-lembaga pendidikan yang di bawahnya ada program Tahfidz Quran. FHQ sama dengan satu ormit seperti FKDT, Forum Komunikasi Diniyah Takmiliyah. Di Tasik ketuanya Pak Haji Suryana, itu pembina FHQ oke. Di kota Pak Ahmad Syafi'i. Nah, ada juga FPP, Forum Pondok Pesantren, mewadahi pondok pesantren. Ada juga BKPRMI yang mewadahi TKA TPA. Ada juga Himpaudi mewadahi PAUD. Maka Rumah Tahfidz Al-Quran Al-Barokah akan kami naungi dari Forum Hufadzil Quran sebagai ormit Kementerian Agama Kabupaten Tasikmalaya. Nah, Pak Kiai Haji Mas'ud, beliau sebagai ketua FHQ Kabupaten, kita sering komunikasi. Ketua MUI masih? Ya, beliau ketuanya. Beliau juga sebagai penggagas Maghrib mengaji Indonesia mengaji bersama Coach Hidayat. Nah, jantan RTQ ini kami naungi dengan Forum Hufadzil Quran. Insya Allah setelah nanti dibuat yayasan, lalu buat isi formulir, bikin struktur, ajukan, dan akan keluar nanti nomor unit binaan FHQ, juga nomor statistik Rumah Tahfidz Al-Quran. Tapi prosesnya harus diawali dengan yayasan. Itu tugas pemerintah setempat di dia. Nah, tapi alhamdulillah tanpa ada naungan, tanpa belum ada izin dan sebagainya, sudah melahirkan 5 juz. Alhamdulillah Pak MUI. Kemarin saya mengadakan wisuda akbar Forum Hufadzil Quran se-Jawa Barat, dihadiri 2.000 santri di Gedung Islamic Center Kabupaten Tasikmalaya. Di antara pesertanya 7 orang santri RTQ Al-Barokah hadir ke Tasikmalaya. Alhamdulillah. Ayah santrina mana ayah teh? Oh, kadang nama ayah di payun yang di pasien hadiah. Oh iya, sertifikat nak. Oh, ayah murang kalina ayah. Siap. Sok murang kalina ka payun. Orang pastikan di sertifikat nak. Sok sambil murang kali kapayun, abdi neraskeun bahasa heula. Nah, jadi Bapak Ibu semua, jika kita ingin menjadi ahlul Quran, maka jadilah ahli qiraah. Susu datang. Halo, sing barokah. 2, ahli tilawah. 3, para penghafal Quran. Yang terakhir, jika kita merasa belum bisa membaca Al-Quran, belum bisa menghafal Al-Quran, belum bisa menafsirkan Al-Quran, maka jadilah yang keempat. Siapa yang keempat?
adalah para agnia, para donatur, Bapak Ibu yang membantu mensukseskan kegiatan ini, yang mendorong memajukan RTQ untuk mampu melahirkan para penghafal Al-Quran. Berapapun perjuangan ibu-ibu, apapun perjuangan ibu-ibu, pikiran, tenaga, materi, teori, dicatat oleh Allah Bapak Ibu yang membantu perjuangan RTQ Al-Barokah untuk melahirkan generasi para penghafal Quran. Dicatat semuanya menjadi ahlullah, keluarga Allah menjadi ahlul Qur'an. Amin. Pemerintah setempat, kepala desa, BPD, terus Bapak MUI, para agnia, Bapak RW, Bapak RT, semua dukung RTQ Al-Barokah. Insya Allah bakal dicanak, digiring masuk surga bersama para penghafal Al-Quran. Mana dalilnya? Juga lihat dalam surah Al-Quran. Jannatu adni yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabi wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Para penghafal Quran jaminannya adalah jannatu adnin, surga Aden, akan dipakaikan mahkota, dipakaikan jubah, dibagaikan emas intan berlian. Bersama siapa? Dijawab lagi dengan redaksi kalimat yang sama, surah Ar-Ra'd ayat 23. Jannatu adni yadkhulunaha wa man sholaha. Masuk surga bersama orang-orang soleh. Siapa? Agnia, pemerintah setempat, Pak RT, Pak RW, kepala desa, ngadukung, dicatat menjadi orang yang soleh. Wa man sholaha, bakal masuk surga bersama orang soleh. Siapa lagi? Min abaihim, tentu orang tuanya. Wa azwajihim, jika suami penghafal Quran, istrinya diajak masuk surga. Jika istrinya penghafal Quran, suaminya diajak surga. Bahkan wa dzurriyyatihim, termasuk keturunan anak. Hebatnya penghafal Quran, bisa mengangkat derajat keturunan bahkan 10-70 orang masuk surga. Jadi di dia nugaduh putra penghafal Quran 70 turunan tah masuk surga. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Masyaallah. Wal malaikatu yadkhuluna min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum. Hebatnya penghafal Quran. Malaikat masuk dari pintu surga mana saja. Lalu salamun alaikum bima sabartum. Malaikat mengucapkan salam tuh, selamat penghafal Al-Quran. Selamat ya sahanamina. Ahmadani. Oh. Sahada iya. Hesti. Selamat Ahmadani. Selamat Hesti. Oleh siapa itu? Oleh malaikat diucapkan selamat. Mau gak di surga diucapkan selamat oleh malaikat? Siap dukung RTQ Al-Barokah? Mangga kabayun. Ahmadani, hafalan 5 juz. Masya Allah. Nah, langsung. Gimana? Di mana? Di dia lah. Cepengan. Hesti Pia Maulida, hafalan 3 juz. Nilainya predikat mumtaz. 3. Melinda, hafalan 4 juz dengan predikat mumtaz. Ini sertifikat resmi, ada tanda tangan Kementerian Agama. Ini bisa untuk dipakai masuk ke jenjang sekolah berikutnya. Bahkan jika sekolah itu ada beasiswa tahfidz, insya Allah dengan rekomendasi ini bisa dapat beasiswa tahfidz. Melinda. Adelia Marsha Az-Zahra, hafalan 4 juz, predikat mumtaz. Ada? Oke, yang enggak ada Bapak. Cari kalau dirinya, Mama. Cynthia Widaningsih, hafalan 2 juz, predikat mumtaz. Canak ya, punten. Lutfia Nur Alamsyah, hafalan 3 juz, predikat mumtaz. Kanaya Anadita Herawan, hafalan 2 juz, predikat mumtaz. Alhamdulillah. Coba lihat, 2 juz, 3 juz, 2 juz, 4 juz, 3 juz, 5 juz. Saya pengen ngetes yang 5 juz. Juz berapa saja? 1, 2, 3, 4. Kenapa? Siap ditesnya? Mau dites, mau baca yang sesuai hafal? Udah ditasmi belum? Belum ditasmi. Yang sudah mungkin juz berapa?
Oh, juz 30. Ya sudah, saya nggak mau dites. Baca surah apa yang saat ini sedang ada di kepalanya. Qul huwallahu. Kita dengarkan bersama-sama. Ta'ud langsung. Jangan yang pendek atuh. Bingung? Ya udah saya tes. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Lanjut. Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru Fatang fa'ahu. fata'anhu talah Fatang fa'ahu dzikra. fa'anhu Ulangi. Grogi beda. Dari abasa ulangi dari awal. abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dzikra amma man istaghna fa'anta lahu tasadda wa ma 'alaika alla yazakka wa amma Nah, cukup lah. Cukup sedekah. Sadaqallahul azim. Takbir. Maklum, pertama sudah malam, kedua ngadadak jadi soakeun. Tapi saya percaya insya Allah ada ustadznya di sini menulis 5 juz pasti sudah disetorkan. Maka saya kasih hadiah uang jajan. Tapi yang 5 juz aja ya. Lumayan. Foto dulu, mana foto dulu? Sudah, alhamdulillah. Maka turun nih. Makasih. Maka lungsur. Jadi Bapak Ibu sekalian, tepuk tangan dulu dong. Jadi semangat. Mudah-mudahan yang sudah dihafalkan 1 sampai 5 juz ini, Pak Ustadz mohon ditasmi nanti, lalu di murojaah. Karena Al-Quran itu mudah dihafal dan mudah hilang. Kalau tidak di murojaah. Maka cara murojaahnya setiap hari ba'da sholat, apalagi yang sudah dihafalkan dibaca saat sholat. Jadi lamun sholatnya maca surah, nah ulah kuliah jeung kulhu wae. Nah, maka ini anak yang 5 juz, yang 2 sampai 1 juz sampai 5 juz, Ustadz mohon disimak lalu di murojaah. Karena sangat mudah untuk hilang jika tidak bisa menjaga hafalan. Sekali lagi Bu, mau jadi ahlul Quran, mau? Jadilah yang keempat, dukung program pendidikan yang ada di sini. Kamana marawis teh? Belum gitu. Kabur. Panitia menyiapkan gelar sedekah, sudah siap? Marawisna leungit. Ibu Bapak, bukti Ibu Bapak mendukung RT Al Barokah, siapkan sedekah terbaiknya. Tekedah ageng-ageng nu penting ikhlas. Sedekah itu bukan untuk orang yang kaya, tapi untuk orang yang mau. Kajen teh 1 juta nu penting ikhlas daripada. Siap Bu, sedekahnya siap, terbaiknya siap. Yo, mana sorbana atau pindusna? Panitia belum siap? Tadi ketua panitia miwarang nyiapkeun gelar sedekah. Nah, aku sajadah. Sambil salawat sedayana. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi sallam alaika, ya Rasul sallam alaika, ya Habib sallam alaika, salawatullah alaika, sallallahu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Semuanya, ya Nabi salam. Ya Allah ya Rabb, ampuni semua dosa-dosa kami ya Rabb. Ampuni semua maksiat kami ya Rabb. Sayangi kami, sayangi keluarga kami ya Rabb. Cukupi semua kebutuhan kami ya Rabb. Mudahkan segala urusan kami ya Rabb. Berkahi majlis ini ya Rabb. Berkahi para kiai prajengan ya Rabb. Berkahi keluarga kami ya Rabb. Berkahi santri-santri kami ya Rabb. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Semuanya, ya Nabi alaika, ya Rasul. Ya Allah, kumpulkanlah kami di surgamu bersama Rasulullah ya Rabb. Panggillah kami untuk melaksanakan ibadah haji umrah ya Rabb. Jadikanlah kami, keluarga kami, anak cucu kami menjadi para penghafal Al-Quran ya Rabb. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan semua sedekah ibu-ibu dibalas berlipat-lipat ganda. Amin. Hadirin jamaah rahimakumullah, kesimpulan pangaosan mungi ayeuna canakeun ka bumi kade pilih ditaruh sucara oge. Ngabahas naon ajengan teh kitu we aja. Canakeun aya 3 hikmah Isra Mi'raj. Hiji islahul akidah, luluskeun akidah kita. Yang kedua islahul ibadah, luluskeun ibadah kita. Yang ketiga islahul tarbiyah, luluskan pendidikan. Ayah hijri sama disebutkan lah islahul qalbiyah, luluskeun naon hat. Opat eta canakeun ka ibu. Ras tina hikmah salat aya 3. Hiji niat tadi naon hiji sidqul qauli, jujur benar dalam setiap perkataan. Yang kedua, lainul qalbi, lembut dan bersih hati. Yang ketiga, tarkul ma'asi, meninggalkan maksiat. Jika kita masih sholat tapi sok keneh ngabohong, jika kita masih sholat tapi masih keneh keras hati, jika kita sok sholat tapi masih keneh maksiat, introspeksi dan muhasabah, bisa jadi sholat kita belum benar. Yang terakhir, jadilah ahlul Quran. Ahlul Quran itu ada 4. 1, ahli qiraah, yang suka membaca Al-Quran walaupun tidak paham isinya tapi istiqomah membaca. Yang kedua, ahli tilawah, membaca dan paham isinya. Yang ketiga, para penghafal Al-Quran. Dan yang keempat, para agnia, para donatur pemerintah yang mendukung RTQ Al-Barokah, dicatat oleh Allah menjadi ahlul Quran. Statement terakhir, hikmah sholat kade umat. Titip sholat. Sholatlah sebelum disolatkan. Sholatlah di masjid sebelum disolatkan di dalam masjid. Sholatlah di belakang imam sebelum disolatkan di depan imam. Oke, sing emut kurang teh bakal maut teu aya sanes nu dicana kurang amal ibadah. Pakaian terakhir kita bukanlah jas gamis daster, tapi pakaian kita adalah kain
Angkat tangan yang di sini sudah menyiapkan kain kapan di rumahnya. Halo, terus nyiapkan kain kapan teu acan. Siap besok meser ka toko kain, meser kain kapan gantungkeun na lawang pantong. Kalau ayah di Pak RT berarti ibu bapak can mampu meuli pakaian terakhir nu pikeun pe akhirat cenah da aya di saha. Allahu Akbar. Kendaraan terakhir kita bukanlah Alphard, Honda Jazz, Fortuner, tapi keranda. Betul tidak? Ibu kersa di buruhan 5 juta naik pasaran wengi ayeuna. Karena belum waktunya, betul tidak? Saat tiba ajal tidak ada satu orang pun yang mampu menolak, betul? Harimau ngadong-dong datang na teu mere. Allahu Akbar. Bisa jadi abdi ti pengker Bapak Ibu ti payun. Pada sawang sulnarido Bapak Ibu ti payun abdi ti pengker. Siapa saja di antara kita kata Allah cabut nyawa, semoga kita wafat husnul khatimah. Ibu, rumah terakhir naon Bu? Kuburan. Sabaraha meter? 2 meter. Ah, cenah ieu mah darajat tanah hektaran, sahektar ku sorangan kuburan henteu. Betul tidak? Ah, cenah ieu mah but pati liangna 10 meter jerona. Ieu mah tukang becak cungcurunganna kaluhur. Ah, henteu sarua we 2 meter. Nu beunghar nu miskin pejabat rakyat sakitu liangna gares teh. Gelar terakhir naon? Almarhum almarhumah. Jangankan pangkat jabatan kedudukan, namanya pun hilang saat sudah meninggal dunia. Bapak Profesor Dr. Ki Haji Jujur Junaidi meninggal dunia misal. Jol teh ajengan bade ngibakan sugan nyebatna kieu punten Bapak Profesor Dr. Ki Haji Jujur Junaidi bade diibakan. Henteu. Kumaha nyebat teh? Punten jenazahna diibakan. Nami nage hilang, gares teh komo deui pangkat. Jadi naon namina? Jenazah. Ari jenazah teh bahasa urangna naon? Mayit, ari mayit teh naon teh? Bangke. Naon bentenna bangke urang jeung pangke teri. Sok ibu ngajelepang di pasar ikan, renengkeun jeung teri mahal mana? Halo. Ya Allah, geuning hina abdi teh leres teh. Hina tos maot mah urang teh direnengkeun jeung pendak mah da mahal keneh pendak. Ternyata yang Allah lihat itu bukan pangkat, jabatan, kedudukan, harta. Semua yang mewah bukan. Bukan kecantikan, bukan kegantengan. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang takwa, yang mulia. Allah tidak akan pernah melihat kecantikan. Yang terakhir, di mana aya nu maot beunghar miskin pejabat rakyat kewajiban anu hirup. Kade di abdi mah aya nu pilih bulu. Lamun nu maot Raden Haji Junen, bos bordir, paheula-heula ngibakan, ngantri nu rek nyolatan, ngabring ka makam, sabab nu maotna beung palebah Mang Udin tukang becak. Mau jam 8, jam 10 can aya nu ngibakan. Ceuk Mang Udin, teu teuingeun ai miskin maot nu ngamanian, ah mani we sorangan. Palebah rek ka makam nu nganterkeun da pesen maksim atuh. Halo, tos cekap sakit nu biasa didudikeun mugia 1 jam menyampaikan teori materi, mudah-mudahan manfaat kanggo sadayana. Nu sayana tina agami nu lepat tina kaalfaan kabodohan sim abdi nada dihapunkeun ka sadayana. Ieu rajin datang susu terakhir jaba panas keneh. Naon diteramina Bu? Ulah susu kajengan masih lemes. Ari ibu nyusuan budak lemesna naon? Nenen tak itu wilujeng nenen. Alah, pas wayah kieu mah jam naon? Jadi lamun aya ajengan ka bumi ibu taroseula pajengan, bae ceri kopi, bae ceherang bade. Tah, lamun ajengan disuguhan nenen bakal rajin rumah. Allahu Akbar. Cocok jam 12 lewat jam nenen. Ngan abi mah da nenena cap nona. Cekap sakitu nada hapunten ka sadayana. Terakhir pidoana ti sadayana insyaallah abdi tayang di TV One dinten Mingon jam 1 dalam acara Damai Indonesiaku. Eta ge mun diolang. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.